Tugwirana ase bunge ya Kitutu Church South Mwanju Murigereri chinsemo chia kioge igabanyene be chinseme chifame be chinseme chibanyaka bagwesokere tukulia lero na korobekana kubwatekana amo ne chipara chimbe chire chinseme chio ane chio chikonyarakaba chikoba chimbe gwetania kubwatekana munembura enyinge gandete kwanekwa igwanyaka bakobulia abara ikoru chinseme chio konyarakaba abakoimuki getambukiro na koborosere chipare chio eli kwanekia huna obosombi ngororobi kubole namono gochia ase chiro ya nyakoe mulikyo ito diponi asanya na mange chasa marieta ankoro kwa Joshua Michael Mweresa igonkoro ase kenyoro kya nyonsia village ere location lakini ase location ya ito na karato korigeria sub county ya ito ya Kitutu Church South asomo chumbo ito Anthony Kibage ndia kogamba muchando tobwate no yomo muchando tobwate ne parere mbe koruko bunyakwa kioge goika matongo nande yagendaraganga epare yugere mbe mono iga gari yakwa mete kuru moisonde noere gari eskuru noere igo tukumetinga umweshimiwa Kibagendi iga go tuomarari ntutu abugeta go tuoma tobe nende na para rende oroche bunere mbe no nyembo no bunande musigo iga inga iba muraba go chakongete ligere ngende konyoro mweshimiwa mambi gaki epareye nona abanyabiasara abange go bakorubonchari barubogusero nabagekana nyakoe wodi bantu bamana kogena nyakoe chiro buna rerere chumaine igo tobwato bokongwo bonene banyabiasara ko ikie bisukari bya banyakoe nemesina matoke igere gasiana nana besusho mwamba kenyanya koruo marwanje no motori echae ngotore echae ga epare abeire mbegaki uchandegete kuna bono mambia na kanse na echae mongo toyo abangina abachandegete mogoro bekeri mbura yanyirire to gocenchi elino asto gochira mesini to kobekemi bona abangina abachandegete babuguri bitoro ebikoroto batara para bokia bagoika nyumba baburwa morembe Kibagendi nkwari wanche to konya abangina muchandegeti bona muchandegeti